Ekicweka kya Bwahwa omuri Nyabuhikye, Ibanda eby'obwegyese bitwire bitari by'omurembe ahabw'embeera egi abakiristo emyaka ebaire ehingwire bakatandikaho eishomero eri bayetsire St Peters okumaraho ekizibu eki. Eishomero eri hati gavumenti eshaziremu okurihindura erya boona bashome kandi okwongyera aha byombeko aha ishomero eri kutongoziibwe eizooba rya nyomwebazyo. Twaza kwongyera aha mutindo gw'eby'obwegyese abaana okushoma. Nitumanya ngu omu kicweka eki abaana abaingi babaire nibabaasa kubura kushoma ahabw'okuba nagwo n'omwanya gutoorobi kwonka hati obu secondary school yaaza kutandikayo kandi eya gavumenti pure. Ninsiima gavumenti yaitu yarwangisiriza NRM ahabw'okutebenkanisa puroguraamu nungi y'okutwombekyera seed school. Emyaka ey'enyimaho tutwire twine challenge mpango y'obutagira ishomero rya secondary haza emyaka emyaka 50 nkaaga enyimaho bakaremwa kushoma ahabw'okushanga secondary school zikaba nizishangwa hare. Project is theirs, the government looked for the money, looked for the contractor and they have started the construction work of a seed secondary school. Eri hati niryo kwetwa Nyabuhikye Seed Secondary School niryo kukizaho biriyoni ibiri na miriyoni rukaaga omu sente za Uganda kyahika omu bikwatiraine n'okurigarura busya. Twineho amasanyarazi, twineho ishomero, twineho primary school, twineho church, bateekyereho obubanda, bagurizeho ebicoori, bagurizeho obunena, hati ekiranzibire kwahwa kukurakurana niki? Murekye kugira ngu mwaheza kuha school fees ezirashaagye muzinywe. Harimu obutwa omu kantu ako? Hatarimu obutwa waaba wayenda kunywa nabwo nywaho kakye wahurira oine omutima mukye. Buri chairman otarimu ekintu. There is no eki barikweta president value addition omu alcohol. Takareetsire abeegi abandi kuruga omu Uganda kwija kuba nibo baatwara eby'obwegyese ebiri bwaho ebi gavumenti ereetsire. Abaana baitu aba bwaho babe nibo baakora ki? Babe nibo baabaho. Gashakwa Timothy Mushabe omuri Ibanda.